IFM News Regional. Idol John, go ahead. Kalikaguma na ti La Union Provincial Veterinary Office ang magunoda na ti Rabies Province. Agingga na ititawan na 2030. Kaya ito katitang tultuloy, kinaikiget apan ng iwayas na iti anti-rabies vaccination pero iti so amin a lugar iti probinsya. Sigun na ti opisina, malaksi iti anti-rabies vaccination kadag iti aso ken pusa. Ket may pakat pa iti panagpurga ken konsultasyon medikal. Kadag iti dingwen kas paset ti Rabies Act of 2007. So puti rito ket manamnama ang maiwayat ti mass vaccination drive into the March 28 iti baknotan idinto asumar sarunon tupay dagiti sabali a lugar. Inayon ti opisina, akadagupan kadagiti posible amang sektaran ti rabies ket sanlaeng adagiti aso ken pusa no diket pati dagiti da dumapay a livestock. Kastapay ti tao, aglalo no iso daket makagat ken makaraisan. Kailaing kalabes ket aday ti aso anang kagat, iti may sa abaka ket ito'y nga nagpositibo ti rabies. Kadwa iti 99.5 Asin Lawag, Idol John 15 Tatak, RMN.